Uku marluk Siumumi siulittaasunngorniullutik unammileruttorput. Taamanikkut aamma eqqaamalluinnarpara uanga. Tamarmillu assigiinngissuteqaqisut politikkikkut naliliisartup maluginiarsimavaa. Siullermik Kim Kielsen tunuliaqutini tusaaniarneruai, taakkualu aallaavigalugit avammut saqqummernerusarluni. Tassuuna ersiutigivaa naalaarniartuunini naalakkersuisooqatigiit iluanni. Aammalu silittumik suleqatiginninnissamik anguniagaqarneq, taanna tassa taamaalilluni nukittoqutigisimavaa. Akerlianillu Vittus Qujaukitsup kisimiilluni nammineq isumani atornerullugit sakkortuumik tupaallannartumillu saqqummertarpoq. Assersuutigalugu nunatta kunngeqarfimmik aninissaanik siorasaarivoq Danmarkilu FN-imut maalaarutigalugu. Tamakkulu tunuliaqutit tusarniarfigeqqaarnagit isummerfigisimavai. Taamaattumik siulittaasunngussappata suleqateqarniarneq qanoq ikkumaarnersoq nalorninartippaa. Immineq inuttut isumani anninniartaramigit, aammalu erseqqissaatigisarlugu namminiilivinnissaq sukkasuumik ingerlanissaa taanna oqariartuutigisarlugu. Siumut ukiuni arlalinngortuni naalakkersuisooqataasarpoq. Taamaattumillu inuiaqatigiit ineriartornerannut annertuumik sunniuteqartarluni. Taamaattumillu siulittaasunngorniunneq qanoq inerneqarumaarnersoq naliliisartup pissangagivaa. Siumut politikkia maannakkut titartarneqartussanngortoq pissanganarpoq qanoq inuiaqatigiinni sunniuteqassanersoq. Apeqqutaaginnarporlu tapersersortit qanoq oqimaaloqutaatigissanersut. Siumukkunni nuimanerit amerliartuinnartut timmimmi tapersersuillutik imaattoq nalunaaruteqaqattaarput. Uanili naluara maannakkumut tunngatillugu Lars-Emil eqqaasanngikkaanni allanik Vittumik tapersersorteqarnersoq maannakkut nalunaartoqanngilaq.